Mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo aengx duqv daaih buangh doic yietc nzunc. Yie oix gorngv taux diqv dien zinh ndaangc Yesu Giduc nyei ziangh hoc lungh ndiev, dongh Ziouv Yesu Giduc njiec taux baamh gen daaih nyei, ninh nyei ziangh maengc, ninh zoux nyei gong, wuov norm ziangh hoc nyei mienh. Mbuo mangc buatc yiem ninh nyei ziangh hoc ninh gorngv nyei kuv fienx, liuz buatc kungx dongh ninh mbuo heuc mengh dauh waaic, siou nzou-zinh nyei caux maaic buonv-sin nyei wuov buoqv mienh waaic mienh gan jienv ninh mingh. Ninh mingh taux haaix wuov deix naaic, biu-biu nyei gan jienv ninh mingh. Liuz aeqv, yie mangc buatc m'deix njaaux leiz nyei fin-saeng fai Faa^li^si, dongh gan Yesu nyei mienh naaic maiv maaih. Yie zinh mangc nzengc, yie buatc maaih i dauh hnangv, gengh maaih i dauh zoux naaic fin-saeng fai ninh mbuo heuc Faa^li^si deix naaic, maaih i dauh hnangv. Liuz nor, yie gorngv deix waac nyei eix leiz se bun taux dongh mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se benx mengh dauh waaic nyei mienh, fai mienh heuc mbuo zoux mienh waaic mienh wuov deix, dorh mv deix waac daaih orn meih mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo zoux longx nyei jauv naaic, mienh mv longc lorqc. Mbuo gorngv longx nyei waac mienh mv longc. Mv baac dongh haaix norm dorngx waaic, ninh mbuo dorh norm dorngx daaih zunh. Yesu Giduc heuc janx-daic nangh, zorc m'zing maengh nyei mienh mangc duqv buatc, baengh mbai haih yangh jauv. Mv baac Faa^li^si mienh zorqv la'bieiv daaih oix zong ninh daic. Ninh gorngv, Weic yie zoux mv deix yietc zungv kuv sic dongh haaix norm dorngx dorngc meih mbuo, liuz meih mbuo oix zong yie daic? Ninh mbuo dau gorngv, Yie mbuo maiv zeiz weic meih zoux nyei kuv sic, mv baac weic zuqc meih nyiemc meih ganh zoux Tin-Hungh nyei Dorn naaic dorngc, weic naaic yie mbuo cingx daaih oix zong meih daic. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, dongh mienh heuc mbuo zoux mengh dauh waaic deix, yaac mv benx haaix nyungc oc. Se ninh sueih binc mienh gorngv, mienh gorngv doqc yaac mv benx haaix nyungc. Mienh gorngv naaic zorc mbuo longx, zorc mbuo benx kuv mienh. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dongh gorngv doqc mbuo deix. Yie mv gorngv gorngv maaih Faa^li^si yiem mv norm seix zaangc dongh ih zanc mv ginv lungh ndiev naaiv. Yie mv oix gorngv m'joux waac, mv baac yie sienx gorngv dongh ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo ganh zoux Faa^li^si wuov deix nor, ninh mbuo haiz liuz mv deix waac naaic ninh mbuo bieqc hnyouv nyei. Faa^li^si naaic fai njaaux leiz nyei fin-saeng naaic maaih i dauh hnangv gan Yesu. Yie sienx gorngv I^saa^laa^en Mienh yiem norm ziangh hoc, yiem Yesu Giduc norm ziangh hoc, maaih camv gau, za'gengh mbuo gorngv educated nyei mienh hoqc duqv hlang guai, maaih cong-mengh, yaac claim gorngv ninh mbuo naaic sienx Tin-Hungh longx haic nor wuov guanh wuov. Liuz za'gengh mv maaih gan Yesu, kungx zoux doqc ninh hnangv. Mv baac maaih i dauh hnangv gan ninh. Liuz aeqv, gan Yesu nyei mienh naaic nzengc-nzengc dongh ninh mbuo heuc mengh dauh waaic wuov deix. Liuz nor hnangv naaic mbuo dongh mienh heuc mbuo zoux mienh waaic mienh, dongh mengh dauh waaic wuov deix naaiv, jiez sin daaih sienx longx sienx wuonv, gan jienv Yesu, zunc jienv ninh mingh, zunc jienv Yesu mingh. Mbuo hnangv haaix nor zunc Yesu? Ih zanc nyei lungh ndiev, ih zanc nyei lungh ndiev mbuo zunc Yesu naaic mbuo doqc Ging-Sou, daux gaux, mv dingh liouh nyei daux gaux, zoux longx nyei jauv nzie mienh tengx mienh. Mv nzunc nor gorngv bieqc taux zoux longx nyei jauv naaic, mbuo zoux longx korv-lienh mienh, nzie mienh, jomc mienh fai tengx mienh naaic, mv zeiz weic zoux longc mengh dauh oc, mienh muoz aac. Mbuo mv zeiz zoux longc oix duqv mienh taaih mbuo. Se gorngv mbuo zoux longc mengh dauh, mbuo zoux nyei mbuo oix duqv mienh taaih mbuo nor, mbuo zoux jienv kouv nyei mingh liuz, dangh mienh mv taaih nor, mbuo za'naaic qiex jiez mi'aqv. Liuz yie jangx taux zinh ndaangc yie kuv jangx zipv buoz sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei gong naaic yie zoux kouv nyei. Za'gengh Ging-Sou gorngv heuc oix zuqc cuotv 10 gouv nyei yietc gouv, yie yaac cuotv. Ging-Sou gorngv heuc oix zuqc mingh zunh doz, yie yaac mingh. Yie za'gengh ngaengv jienv mienh nyei gaengh mingh zunh jienv doz mingh. Mv baac yiem jiu-baang gu'nyuoz naaic, maiv maaih yietc norm position an taux yie nyei mbuox. Yie nyei mbuox naaic mv maaih yiem zoux fin-saeng fai lorngv fin-saeng fai zoux dauh mienh gox, Janx gorngv elder fai, naaic mv maaih. Yie mv maaih norm mbuox. Liuz mv baac yie daaih zoux jienv mingh hnangv. Zoux jienv mingh liuz yie yaac daaih hiuv duqv gorngv naaiv mbuo zoux naaic mbuo mv zeiz zoux weic duqv mienh taaih fai duqv mienh ceng mbuo. Mbuo zoux naaiv mbuo zoux weic Yesu. Yie mv dunh yunh lorqc, yie mv gorngv yie dunh yunh oc, mv dungx bieqc dorngc hnyouv. Mv baac se yie oix gorngv daaih orn mienh muoz-doic nyei hnyouv, dongh mbuo duqv zoux Tin-Hungh nyei gong kouv nyei mv baac mv maaih mengh hoc. Mienh, yie gorngv eix leiz se mienh mv dorh mbuo mingh an yietc norm position gorngv mbuo naaic, mbuo nyei gong se maaih gong-mengh nyei nyungc wuov naaic. Mv maaih, mv maaih yaac mv benx hnyouv oc. Gunv zoux longx nyei jauv, zoux jienv mingh hnangv. Mbuo mv zuqc longc baamh mienh ceng. Yesu Giduc gorngv, mbuo zoux kuv sic naaic, ninh gorngv mbuo nyei mbiaauc jieqv buoz zoux kuv sic mv dungx bun zaaix jieqv buoz hiuv. Liuz ninh gorngv heuc mbuo zoux kuv sic liuz mv dungx mingh hlo hlo hiaangv hiaangv nyei wuov ndau jauv-gorqv wuov zunh mbuox mienh fai daux gaux mbui mbui nyei mbuox mienh gorngv, Ziouv aah, yie tengx wuov deix mienh naaiv, yie bun nyaanh camv gau aqv, fai yie tengx mienh jomc mienh naaiv, da'eix daux gaux mbui gau bun mienh haiz gorngv, ov, naaic ninh zoux kuv sic orqc. Mbuo mv zeiz hnangv naaic zoux. Yesu Giduc gorngv heuc mv dungx paan mingh puoqv nzuonx nyei daux gaux naaic, ninh gorngv naaic dongh norm eix leiz aqv. Liuz ninh mv zeiz gorngv, ov, yie ndorm-ndorm muonz-muonz zorqv ziangh hoc daaih bieqc yie nyei gen mingh caux Yesu Giduc gorngv waac, naaic mv horpc zuqc hnangv naaic zoux naaic, mv zeiz oc, mv dungx bieqc dorngc hnyouv oc. Ninh mv gorngv taux gorngv heuc meih mv dungx daux gaux oc. Ninh gorngv heuc mbuo zuqc ging jienv hnyouv zanc-zanc daux gaux, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv haaix norm ziangh hoc daaih. Ok, muoz-doic zuqc bieqc hnyouv oc. Ninh gorngv heuc mbuo mv dungx paan mingh puoqv nzuonx nyei daux gaux naaic, ninh se gorngv taux dongh mbuo tengx liuz mienh wuov norm en-zingh wuov. Mbuo tengx liuz mienh liuz nor, mbuo paan mingh puoqv nzuonx nyei, Ziouv aah, yie tengx deix mienh ndongc naaic camv, meih gaanv deix ceix fuqv bun yie. O Ziouv aah, yie gengh se yie ganh zungv mv maaih, mv baac yie zorqv dongh yie maaih nyei daaih tengx mienh, meih gaanv ceix fuqv bun yie, yie za'gengh qiemx zuqc meih ceix fuqv bun yie. Ninh gorngv nyei eix leiz hnangv naaic, heuc mbuo mv dungx hnangv naaic zoux. Ninh gorngv mv dungx paan mingh puoqv nzuonx daux gaux se hnangv naaic. Liuz dongh mbuo daux gaux caux ninh gorngv waac, mbuo ceng ninh, taaih ninh, ndorm muonz norm ziangh hoc jangx jienv buangh ninh, m'deix naaic longx nyei, m'deix naaic aqv, ninh oix mbuo hnangv naaic zoux. Liuz nor hnangv nor gorngv mengh norm Ging-Sou nyei waac, yie bieqc hnyouv taux maaih mienh muoz-doic sienx Ziouv nyei mienh camv nyei, ninh mbuo gorngv, O, mbuo mv zuqc hnangv nor ndorm-ndorm muonz-muonz nyei gueic jienv caux Yesu gorngv waac lorqc. Waac norm dorngx ninh gorngv heuc mv dungx paan mingh puoqv nzuonx waac. Naaic mienh bieqc dorngc hnyouv mi'aqv. Ninh maaih two different things. I nyungc mv fih hnangv. Ninh Ziouv Yesu Giduc gorngv naaic, naaic mv zeiz gorngv heuc meih mv dungx daux gaux caux ninh gorngv waac. Yie oix gorngv mengh norm dorngx. Laengz zingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ndau wuov nyei mbuox taux mienh muoz-doic dongh mv nzunc ih zanc yie gorngv mv deix i ziex joux naaiv se lengc jeiv bun taux dongh wuov mienh heuc mbuo zoux ga'naaiv waaic, fai mienh waaic mienh. Naaic aeqv, gengh se waaic gau daic aqv. Mv baac gorngv ninh mingh naaic gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx, gorngv Tin-Hungh nyei doz naaic, maaih haaix dauh muangx ninh laeh? Sueih binc ninh mbuo gorngv oc, mienh muoz, sueih binc ninh mbuo gorngv, mbuo zoux dongh mbuo haih zoux duqv nyei. Mbuo zoux nyei naaiv mbuo mv zeiz zoux weic bun mienh taaih mbuo, mv baac mbuo zoux longx nyei jauv bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Hnangv naaic oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz a'hneiv duqv buangh baengh orn nyei.